Jodel? Jodel! Sister! C'est bien. Je t'en ai ma petite. Et comment est là? Ah, je me pose là. Il y a des matins bas chez moi. Je me pose là. Attendez, non. Il y a des matins bas chez moi. Ah, je me couche, je suis problème. Je suis fatigué. Oh, même salir, même pas salir. Comment est la sister? Ah, tu faut me saluer. Oui, parce que c'est grand pour moi. Dès matin là, comme ça. Non, ou là. Même pas wow. Là. Ok. Et attendez, non. Vous connaissez le ménagement de l'huile là? Je vais faire un plan. Moi, je vais faire je vais aller là. Je vais faire là. Je vais dire que je suis enceinte. Même pas enceinte là. Et puis, vous avez besoin de petit peu. Besoin de médecin. Je suis enceinte. Et puis, comme ça, je vais ma petite fille. Sérieux, sister? Mais, ma baou, ma petite la vie, ma petite. Qui ça? Vous savez ça que je vais faire là. Je vais aller là. Je vais faire un côté. Ouais, on va coucher souvent dedans. Pas faire caca là, non? C'est tout mon cher. Les cas, je me suis dit comme ça, moi, avant qu'on comprenne. On va connaître, c'est moi qui dis. On va coucher souvent pour faire comme la soumission. Eh bien, ok, d'accord. Ok? Aïe. Oh. Chérie. Mais ça a fait. Attends, non. Comment est? Comment va ce jour? Enfin, on dit, je pense à vous, qu'elle tellement connaît tout ça. Moi-même, tout chérie, je vraiment pensé à ma voix, je pense qu'il est pour entrer. Moi, je ne vais pas jamais finir. Et bébé, je pense à vous, plus. Vous mangez? Je mange déjà. Ok, qui ça de manger? Je mange. Oh, chérie, belle. Belle, bébé. Merci. Again, même. Oui, bien, grâce à Dieu. Depuis lors, quand dis-moi vivre, je vais parler avec vous. Je ne vais pas même guetter, non? La tête urgence. Je vais arriver là, bébé. Ah, ok. Vous ne pouvez vous me dire. Moi, suppose vous. Suppose vous, bébé. Oui. Suppose vous. Oui. Et notre frère, nous avons fait croissance le 25. Et puis moi, 26 passé que moi, je parle. Oh, c'est passé. Et puis, nous avons fait que nous allons à l'hôpital là. Docteur a dit ça que moi enceinte. Ah, à l'hôpital là, docteur est enceinte. Oui. Nous avons fait un test. Waouh. Ça vient, chérie? Ah oui, vous prenez ma sentiment là, je vais bon dire moi enceinte. Aïe, chérie, bon Dieu, mais moi-même tout. Mais vous connaissez dans la vie, c'est comme ça va arriver. Donc, et je suis pas ensemble avec le docteur. Moi, je fait tout le bagaille. Moi, je pas la peine de dire ça que je suis petit Timona. Oh, petit Timona, chérie, comment petit Timona? Oui, chérie. Bébé. Parce que vous connaissez que maman n'avait pas mon pays facilité pour moi. Et pas ça que vous me mais tu lèves encore. Vous connaissez vraiment là? Lianda là? Oui, vous connaissez. Vous allez tout procher. Vous connaissez toujours pas de problème. Vous connaissez toujours parler, vous bagaille Timona. En bagaille Timona? Vous bagaille Timona. Et avant que je ne pas avec le docteur, je ne dit que tout bagaille ensemble avec lui. Parce que vous connaissez tout ça que m'a dit, vous connaissez pas par secteur ensemble avec lui. Ah, vous êtes avec le docteur? Oui, parce que je parle de tout pour que je suis à monter et puis pour m'abvomir, pour ne manger, pour le passer. Frère, toujours bon contrôle. Ça qui me dit là. Parce que je suis avec le petit chef. Bien vu votre bébé. Oui, c'est les gens qui me disent là. Je suis pas ensemble avec le docteur. Je suis pas ensemble avec lui, je comprends ensemble avec lui. Tout le bagage ok? Tout le bagage ok, il dit qu'il m'a payé 500 000 personnes. Ah, 500 000 personnes chez lui? Oui, 500 000 personnes. Parce que les femmes dégagent pour moi le bagage. Parce que vous connaissez les femmes non moi me connais, pour papi me connaît. Et puis les femmes n'ont toujours pas de problème pour ça me demander. Ya bébé bien. Pas de problème chérie, je vais aller pour me garder ton problème pour vous. Oui chérie, quelques minutes, je vais aller ton problème pour vous. Vous pas là, oui. En bas là? Oui, en bas. Il y a un problème chérie. Il y a un certificat médical là pour bébé. Comment ça? Certificat pas de l'hôpital là-bas ou bébé?
papier docteur ba ou pas? Comment papier? Je ne pas prendre docteur pas bon papier. Ah, docteur ba bon papier? Non. Eh bien, c'était comme ça. Je vais à l'hôpital tout. L'aime venir me dire, ma sœur chérie. Allez. Pas comment ça, c'est ma chérie. Oui, je vais à l'hôpital, l'aime venir me dire tout le monde est enceinte. Eh bien, si je à l'hôpital là, on va bon papier. Eh bien, c'était comme ça. Tout le temps qui est dans le pays, il y a dans le monde. Mais dis mari ou bien ménage, ils ont enceinte bébé. Chérie, garçon par contre fait petit soir. Tu ça chérie, bon casse fait petit. Oui, garçon par contre fait petit, mais si je à l'hôpital, on va bon papier. Je vais toujours dire, si je dis à l'hôpital, on va faire test, ça souvent enceinte, on va bon papier. Mais c'était comme ça, je vais toujours dire, c'est bébé. Eh bien, mais ça a son peut-être coup de genou à bon moi bébé. Comment vous dites que je ne Ah mais je dis ça, je dois aller prendre un papier à l'hôpital là-bas ou moi on va aller boire encore la côté bas on a quelques minutes m'a bien arrivé sous petit l'hôpital là-bas bon papier avec. Bien, ça son peut-être coup de genou à bon moi ou bien. Ah chérie, attendez non. Chérie, vous connaissez moi mon fille. Oui, moi mon c'est une date tout ça, juste moi tout ça pour moi qui soit fait pour moi qui soit même mon fille. Ah, vous connaissez moi mon tout.